Oke. Kalau bola di sini ya, aku mau ini. Nah, Tiga.